Helo, Heledd Wyn a dwi'n neithiwrydd ffilm. Ces I fy hyfforddi yn y BBC ac nawr dwi'n ddarlithydd ym Mhrifysgol Aberystwyth. Dwi'n dysgu ffilm a theledu ac ar ôl gweithio yng Nghaerdydd ar ffilmiau a gwneud ffilmiau gyda ysgolion a myfyrwyr, cymunedau ar draws Cymru gyfan. Dwi'n gyffroes iawn i bydden ni wrth fy modd yn cydweithio gyda chi ym Llŷn oherwydd dyna ble oedd fy nhad yn dod o. Dwi'n hoff iawn o'r awyrgylch a'r amgylchfyd sydd ym Llŷn a dwi'n siŵr bod yna gymunedau clos na hefyd. Dwi wedi creu ffilmiau ar gyfer amrywiaeth eang o fusnesau, fel y gwelwch chi o'n CV siŵr o fod, ac dwi'n gweithio gyda camerâu, gyda'r ffôn, gyda unrhyw declyn sydd yn recordio. Weithiau byddai'n defnyddio ffilm hen ffilmiau hefyd. Dwi yn arlunydd ac yn storiwr a hefyd yn chwarae'r gitar. Felly gallen ni greu can neu fiwsig neu fideo gerddorol neu y ddau beth gyda'i gilydd. Dwi yn gwrando ar y bobl dwi'n gweithio gyda ac dwi yn cyffroi i greu pethau unigryw sydd yn ymrafel ac yn ymwneud gyda'n hinsawdd ni, gyda'n amgylchfyd ni, gyda'n cymunedau ni. Ac dwi'n mwynhau arbrofi ac cael syniadau newydd. A bydden ni wrth fy modd gweithio yn yr oriel bendigedig Plas Glynneweddw. Mae'n un o'n oriau ffefryn ni ac dy ddim yn bell o'r môr. Ac falle bydde syniadau gyda chi i rannu gyda fi mwyn creu ffilm neu animeiddiad trwy ysgrifennu creadigol, ysgrifennu can, dod â cymeriadau'n fyw, falle rhywbeth o'r gorffennol, gallai ddysgu ni ar gyfer dyfodol gwell, dyfodol sydd yn parchu ein amgylchfyd ni trwy ddefnyddio ynni gwyrdd ac ynni cynaladwy. Fedrwch chi edrych ar ngwaith i ar fy ngwefan ni a hefyd fedrwch chi e-bostio fi a gofyn unrhyw gwestiwn a bydden ni, fel dwi'n gweud, wrth fy modd. Ac cais i, gallwch chi weld bod fi wedi gweithio gyda plant oed 4, 8, 12, 16 ag oedolion amrywiol. Dwi wedi gwneud ffilmiau ar gyfer gorfforaeth NHS ag ymddiriedolaeth cenedlaethol. Bues I hefyd yn gymrawd Cymru'r dyfodol ac oedd e'n gyfrifoldeb mawr achos o'n i'n gorfod meddwl am syniad bydde'n yn dod ynghyd o'r holl bethau celfyddydol ar gyfer Cymru y dyfodol a gweithio gyda'r polisi gwelliant a lles sydd gyda ni yng Nghymru, rhywbeth cyffroes iawn. A'r 5 ffordd o weithio, a'r themau, a'r egwyddorion sydd yn ymwneud â chynaladwyedd yng Nghymru. Felly mae ffilm yn gelfyddyd arbennig iawn a dwi wedi bod yn creu ffilmiau a mae'n ffilmiau wedi cael eu darlledu ac creu ffilmiau ers bod fi'n tua 14. Ac dyna yw fy myd i, dyna beth sydd yn fy nghyffroi i. Y ffordd da ni'n gallu rhannu neges gyda cynulleidfa, dod a crew ynghyd i rannu gweledigaeth ac creu rhywbeth unigryw. Dych chi'n deud bod newid hinsawdd yn real? Ydy, mae'r ystadegau yn gweud hynny. Ond beth sy'n bwysig yw'r ffyrdd da ni'n ymateb i'r newidiadau hynny. A dyna beth y bydden ni'n chwilio am ac yn gwrando ar eich straeon chi. A falle bod gyda chi atebion ar gyfer ddyfodol gwell. Dych chi'n deud bod pobl y natur wedi cydblethu ac ydyn dyn ni'n rhan o natur. Ac o'm mhrofiad i o greu ffilmiau ers sawl blwyddyn a wedi gweld y newid a impact mae ffilm yn gallu gael ar feddyliau pobl. Mae'n arbennig ac yn bwysig iawn bod ni'n gallu creu stori, creu ffilm sydd yn mynd i gael newid yn ein cymdeithas ni. Peidiwch â cael eich llechu. Ie, yn union. Mae'n gallu creu pwynt o'r meddwl. Dwi wedi bod yn gweithio yn eitha agos gyda'r ddeddf gwelliant lles a Chymru'r dyfodol. A mae'n bwysig iawn bod ni'n gweithio
gyda'r ffyrdd yna o weithio ar egwyddorion yna i gael dyfodol gwydn, cryf, sy'n parchu ein gilydd a'r dyfodol. Mae rhaid ni edrych a gweithio gyda'n gilydd yn does e fel cymuned. A dwi'n credu bod ffilm yn ffordd wych iawn o wneud hynny, a gweithio gyda'n gilydd fel tîm, a'r syniadau ein gilydd, parchu ein gilydd, a wneud yn siŵr bod ni'n defnyddio'r modd gweledol, lliwgar sydd ar symudiadau ffilmig gyda caneuon a geiriau sydd yn cydblethu i greu neges gwydn a neges bwerus a neges sydd yn creu hapusrwydd. Ac dyna beth fydde mwriad i yw wneud yn siŵr bod ni'n mwynhau y broses ac bod ni yn gweithio gyda'n gilydd yn barchus i greu y gwaith gorau phosib gyda neges ar gyfer y dyfodol. Felly dwi'n edrych ymlaen i glywed oddi wrthoch chi ac i gydweithio gyda chi.